preciso pararse. Yo lo hice allá por el año 96, estuve 15 años sin publicar poesía, leyendo, trabajando e intentando descifrar cuáles son esas señales que te otorga, llámense los superiores, llámense quien sea, a lo largo de tu vida. Y esas señales intentas después plasmarlas. Por eso decía al principio que aunque estamos en un mismo tono lírico en todos los poemas que figuran en la antología, que son de varios libros y de varias décadas, sí existe un tono literario unitario, común y semejante. Por eso al principio os comentaba que es un mismo poema. Si alguien se quiere sentar aquí, yo no tengo inconveniente, ¿eh? No, lo digo de verdad, ¿eh? En el año 88 apareció en la revista valenciana Valorio, apareció una separata con 4 poemas titulados Derrota y muerte a los héroes. Los 4 poemas estaban dedicados a Pablo García Baena y voy a leer los 4 poemas porque realmente no suelo leerlos en las lecturas y hoy me apetece muchísimo leerlos. El primer poema se llama Una visita a Luzbel en otoño. Pocas veces he ido a visitar a Luzbel a su casa y encendido el brasero y hablado por mi boca. Pocas veces he hundido la muerte en este tronco y he llorado prudente por mi firme coraje. Era bello saber que cerca de tus venas, como pájaros mimbre o delicados hitos, la sangre de aquella ave toda vuela flexible y te acompaña cerca de la sombra de otoño, de la sombra de enero o en las lluvias oeste, donde el milagro apenas cincela una alegría. El segundo poema se llama Giacomo Casanova. Quiero ser un Dios vivo, muy sensible a la luz que con sus rayos domina infatigable los días, los astros, los encuentros de marzo con la lluvia y las nubes. La tierra es misteriosa y el sol desciende entre la niebla y entre el atardecer tan solitario. En marzo te busqué por las orillas, por los patios de rosas perfumadas, por las cuestas e iglesias de los pueblos. Tuve que esperar mucho, que llegaran las tardes, las noches, demorar el silencio de las almas y palpar con mis manos ese blanco detalle que presentan los muros. Solo la cal en piedra es un adorno, no contiene ruinas ni secretos, ella se muestra pura. Van cantando los pinos a sus troncos, las jaras en la tarde eran tus ojos que se ocultaban con el día. Yo lloré por tu rostro, por el ángel que tienes en ti misma, por esa indiferencia de tus manos que se apagan en marzo como nadie. Ahora la lluvia roza los cristales, llama como la luna blanca antes que el tiempo acabe, antes que la sonrisa apagada que posees se detenga en las calles que no reconocimos, antes que una mano de amor consuele la amargura de mi llanto. Chopin, el veronés, las carreras de Ascos, el cielo que contemplo, vuelan pájaros camino de la luz, la sombra, solo tu amor y el agua. El tercer poema de Derrota y muerte a los héroes, aunque aparece aquí como polémica y expectación, el título original que se publicó en Valencia es Polémica y expectación en torno al caso Grande. Y está relacionado con Guadalupe Grande, la hija de Félix, que ha fallecido hace poco. Suelo llevar encima algo a los entierros, llevar tu sombra siempre pegada a los talones, sentir tus pasos siempre. Ilusionarme a veces de tu mensajería es eso, ilusionarme. Se ha evaporado el amor de mis sentidos. Y el último poema, en Galia Narbonense. Es un poema completamente culturalista, que está publicado en el año 88. Vindex, 68 después de Cristo.
En Galia Narbonense, Galba puede morir tras la sublevación. El cielo era el espejo del aire tras el monte. La noche de Nerón era otra Roma. Y pude estar junto a ti. El cielo se hizo bética en sus claros y la noche tembló de malestar por nuestro encuentro. Confíscame los bienes, repetía. Y yo no firmo autógrafos ante 4 legiones. Era la 7ª y alguna otra del norte. Parece que el Danubio es el protagonista. Un pasillo de césped que aguardaba. Y sobre el suelo franco estuve sometido, pensando en tu coraza, en tu caballo blanco que apareció muy pronto, con aquel cuerpo herido sobre el lomo cansado y frágil de la muerte. No quise adivinar que era tu imagen. Ya en el año 91 se publican 2 libros, se publica El violín mojado, introducción y detalles. Del violín mojado, que se ha reeditado el año pasado en Libros del Aire, tan solo voy a leer un poema. Tiene variación de Moguer, es el poema más largo del violín mojado. Y aquí ya, ahora después al final, cuando os canséis me avisáis y paro, tampoco vamos. Y ahora después de un par de poemas más vamos a hacer un parón y vamos a comentar un poquito. Este es el poema más largo que he escrito nunca y es el poema que bueno, espero que os guste. Uno se cansa de mirar anuncios en la acera, de leer las palabras que dicen los letreros, de recorrer las calles diariamente. Uno se va cansando del trabajo, la ocupación que decide saber si hoy es lunes o domingo, observar el último refresco o el tabaco de América que el ministro de Sanidad intenta prohibir con luminosos en el metro, en los estancos, en las paradas de autobuses. Uno, mientras surge lo alegre, se cansa de amar, de volver a la infancia y su difícil tránsito. Se cansa de ser adolescente o niño o jugador de fútbol en portones oscuros donde todos cometimos algún atropello, con un balón, con un cigarro o con unos labios de mujer. Uno se va cansando y se llega a una edad donde el riesgo es el hábito, donde soñar con tu cuerpo se va haciendo cada día más puro, aunque te marches después de cada clase y no digas adiós. Mejor será que vengas esta tarde a mi casa. Uno ya ha decidido lo que será su vida, haber quemado tanto, casi la mitad, y no tener alegrías, un sufrimiento, una mujer de la que estar enamorado, y recuerdo que era bella y buena y trabajadora, mas uno se cansa y acaba por decir, nunca me casaré contigo. Y lo va repitiendo en la cabeza, y se va iluminando como el corazón de un santo milagroso que habitaba en mi pueblo. Se cansa, y el cansancio es un estado civil como la soltería, el matrimonio o la viudez. Nunca me casaré contigo, y quisiera casarme, no lo dudo, con esa mujer que quise tanto y se llamaba, no tengo que decirlo, no hace falta. La mayoría de mis lectores saben el nombre de la amada, saben que ha sido la misma y saben que su nombre es idéntico, aunque su pensamiento sea obligatorio. Porque antes se escuchaba y ahora se atropella en el olvido, en el recuerdo de días pasados refugiados en una iglesia, entre 4 paredes de intuiciones, entre el cansancio de una vida distinta, referente y nauseabunda, como todas las vidas, como todos los viajes que son imprevisiones. El viaje es una imprevisión que nos delata al mar, que nos va delatando mientras dura un instante y nos hace pequeños y abultados, nos encoge las manos, nos cambia la razón y la existencia, y todo siempre al mar, a las olas que vienen y se marchan con su música de aquí te quiero ver, mas no puedes mirarlo fijamente, porque uno observa el mar que es siempre el mismo y es también diferente y tan originario. El viaje a la infancia suele hacerse en los momentos de dolor, en esos segundos en los que pedimos perdón por cualquier cosa, por lo que hemos sido y hemos amado mucho. Ahora viajo a Moguer, ahora viajo a la infancia y no puedo olvidar las calles de Moguer, el ruido del bar enfrente de la casa que ocupaba, la habitación de José Antonio cargada de estatuillas que los expertos solían denominar imaginería, y estaban todas tan desordenadas que el orden de ese cuarto era impropio
orden de la vida, pues en toda humillación ha de existir el orden y el desorden, y lo segundo es cuerdo. Y he dicho ya que algunos hablaban de la imaginería cuando entraban en la habitación de José Antonio, un santo que ha perdido un brazo por el recuerdo y tiene que ser imaginado, una Madonna roja como el sauce que desconoce la paciencia, en fin, una imaginería de ser la imagen más profunda, el recuerdo más claro de la vida y el amor a tu cuerpo que algunos expertos solían denominar, imaginar y recordar. José Antonio era bueno, tenía la voz pequeña pero firme. Si le hablaban los lunes debías esperar que contestara el martes, aunque siempre lo hacía. Como también gustaba recordar los escudos heráldicos que conocía al dedillo. La infancia era en Moguer un acontecimiento repentino. Podías oler los años por las calles, podías amar su color blanco, como se ama especialmente en los momentos de ambición, cuando el corazón te dice, ahora puedo, y la verdad sí puede, pero acaba cerrándose, más bien anticipándose a todo ofrecimiento. Y mi infancia en Moguer, mejor adolescencia, fue tibia como el muslo de la mujer que amaba, de esa mujer que compartía las horas y gustaba llamarse actitud, porque así podía verla y desearla y también recordar e imaginar hasta que un momento se superpone en otro, hasta que la distancia nos acuse y tenga que decir, perdona lo que soy por lo que amo. Pues este es el poema Variación de Moguer, que se publicó en el año 91. Yo viví una temporada de mi vida en Moguer. Vivía en un piso donde la mitad del piso la compartía con un párroco de Moguer que se llama José Antonio Villarroca, que en estos momentos pues, me dijeron recientemente que tenía Alzheimer, que estaría muy mayor. Y él era restaurador de imágenes antiguas. Entonces, imaginar cuando trabajamos por la noche, me levantaba pues, para beber un vaso de agua, pues el pasillo de la casa estaba lleno de cabezas, de brazos de santo, tal. Y no ya el susto, ¿no? Sino el tropezón. Esa casa tenía una azotea. Ahí está el segundo, cuando hablaba al principio de los símbolos, ¿no? De los símbolos, de los mensajes o de las señales, ¿no? La primera señal ocurrió en Roma, en el año 84, la lectura de motivos en Roma. Allí apareció por primera vez el ángel negro al que tanta referencia hago en mi obra. Un ángel negro que se llamaba Saúl. La segunda señal ocurrió en la azotea de Moguer, ¿vale? Introducción y detalles también se publicó en Madrid en el año 91. Voy a leer muy poquitos poemas de introducción y detalles. Voy a empezar leyendo un poema que se llama Amar los lunes, que en la edición original del 91 está dedicado a una persona a la que yo quiero mucho, que se llama Pedro González, que está hoy aquí presente, y este poema estaba dedicado y está dedicado a él, aunque aquí no aparezca en este libro. Me conformaba con amar los lunes y mirar ese río que avanzaba de espaldas a nosotros. Los días de la semana que seguían a los lunes, ese río se secaba y, amor mío, qué egoísta era el tiempo. Qué absurda es una vida si solo amas los lunes. Si es el agua quien lleva besos inconvenientes y encuentros cara a cara. El martes, después del viaje, venía lo amargo y sucio de la vida, las aguas grises y el sentido incierto de no querer volver a amar los lunes. Otro poema que se llama Soñando en las teorías. También estamos leyendo de introducción y detalles del año 91. En los primeros años de mi vida me formé en retórica. Y recuerdo que los pasos los daba soñando en las teorías de gramática inglesa. Y cuando las mínimas palabras empezaron a aparecer y a molestar a los inquietos contertulios de mi generación, comencé a estudiar matemáticas y a ejercitarme en eso que llamaban teoremas y sistemas de ecuaciones. Tomé cariño a los diagramas familiares de Euler-Ben. Me enamoré de las matrices invertidas, claro está. Y desde luego nunca pudieron decir mis inquietos camaradas que yo escribía poemas, porque entonces dominarían mis situaciones, entraría en un mundo de envidias y rencores, aunque aquí me tienen ahora. Este poema el siguiente se llama Sin que venga la niebla y hay una anécdota muy bonita. Hace aproximadamente unos 4 años la Junta
mayores se sabían este poema. Cuando yo estaba recitando, me estaban recitando ya a la vez, ¿no? Y ha sido una dentro de las pocas experiencias que uno tiene en este mundo, ha sido una de las cosas más gratificantes que uno le puede pasar, ¿no? El poema se llama Sin que venga la niebla. Quiero que sepas por encima de todo que no entiendo el sentido de este amor. Las noches frías de un invierno enclaustrado o el calor agobiante de estas tardes, cuando paseo y recuerdo los lugares que anduvimos juntos. La mañana con viento en el alcázar y tu falda volaba como lo hacen las hojas de los sauces. Quiero que sepas, si no hay mucha molestia, que te echo de menos. Tu risa, tus cabellos, tus detalles pendientes de un hilo, aquel abrazo lento y fugitivo en la esquina del parque con un te quiero mucho y una lágrima. Recuerdo que tus pasos en la acera iban dejando sombras y hasta melancolía, porque no es posible querer y ser querido sin que venga la niebla y difumine entonces tus risas, tus cabellos, y ese quiero que sepas que te quiero. También la introducción y detalles es autobiografía. Hay dos poemas que voy a leer los dos íntegros. Uno se llama Autobiografía, está en introducción y detalles, y el segundo se llama Sobre la piel del mundo, que está en La muerte oculta, donde es el mayor acercamiento que yo he tenido a poder plasmar los mensajes que he recibido, a poder plasmarlos en verso, ¿vale? Si queréis después hablamos de él. Este poema se llama Autobiografía, tiene dos partes. Uno, era entonces el último rayo de sol que bajó peregrino, acorazado. No le escoltaba nadie. Su brillante abrigo negro, tus cabellos oscuros y la luz que desprende tu rostro al poniente. Hay certeza, lugares donde cesa el olvido y el hombre se enamora de nostalgias, de sus paseos de abril por la alameda, del trigo del otoño, de las tardes azules en el café del río. Mientras duren los tiempos, pensaré bajo el agua desnuda. No consiste el amor en hacer versos y alcohol y hablar en un lenguaje más claro y literario, ni difundir tu nombre por suaves galerías. Mientras duren los tiempos, seré palabra, un tema que aludía el hombre del sombrero, un estorbo de escenas similares al sueño. 2. Una elegía de muerte se apoya en mi cabeza. Se quedarán mis cosas en las habitaciones. Los libros de Leopardi, Rilke, Pound, Eliot, las obras de Novalis, el sillón frente al cuadro de mi buena Vespucci, las flores junto al río, Venus, alegoría. Mientras duren los tiempos, contemplaré la escena de Dios en mi cabeza. Lady Howe, Thomas Bengal, el 18 inglés, toda Italia, Sevilla. Desconcertados harán epitafios a los muertos que sufren en un jardín prohibido para algunos, para otros eternos. Reliquias de cabellos, vestidos, animales de lujo que hicieron compañía. Morirán vuestros labios antes de que se crucen, una vez, sin remedio. Mientras duren los tiempos, amaré. Última cordura apareció en el 93. En el fondo no es más que una continuación. Fue un libro que se hizo con poemas que habían entrado en introducción y detalle. Voy a leer algún poema de Última cordura. Este poema se llama Buscando el magisterio en unas citas. En esta habitación de 3 por 2,5, como dijo una vez Carmelo G. Acosta, el gran poeta social del Aljarafe, con un cenicero repleto de colillas y el vaso de whisky a medio de llenar, como dijera entonces Gil de Viedma, y a quien robo también eso de que este tiempo que corre no es el mío, porque mi tiempo siempre ha sido el de las guirnaldas, el de las flores azules y el de las cantantes chinas. Y además reconozco que con 20 años uno entra en crisis por muchas cosas, y hasta me recompongo de sufrir, como apunta Colinas en el Heraldo. Y además, muy además, Pepe Hierro dice algo así como que si puede morir lo que fue vida. Yo mando a la puñeta mi egoísmo y a Dios conservaré como a un amigo bueno que me quiere,
aunque yo el poco. Y escribo aquí encerrado para sobrevivir de los mortales que son el macrocosmos. Y no puedo querer a nadie que me quiera porque yo no me quiero, como dice mi madre con sus lágrimas. Y el tiempo corre tanto, tanto, que recuerdo también al gran Manrique. Este poema se llama Los pros de la vida, muy cortito. Todo lo que uno sabe está siempre en un estado de provisionalidad, pero no es relativo. Es susceptible de una mayor profundización. Y esto sí que es relativo. Pasamos a la muerte oculta, que según indican algunas personas, porque han escrito o que han leído y conocen la obra, pues dicen que es el libro más lírico, y algunos se atreven a decir que es el mejor poemario de mi puñadito de poemas. Dentro de unos meses va a aparecer una reedición de la muerte oculta. Lleva un prólogo de Antonio Colinas y un epílogo de Tomás Rodríguez Reyes. De la muerte oculta voy a leer ese poema que os digo que se llama Sobre la piel del mundo. Esta vez este poema tiene 3 apartados y también es un poquito descifrar. Sobre la piel del mundo. 1. Sálvame, amor del mundo, de la desolación de los antiguos órdenes, de viejas catedrales florentinas hechas de un metal tosco, de la felicidad no compartida a veces como estrofas y versos, y alguna dulce música tan miserable como la vida misma en sus momentos. 2. Sálvame, sí, ilumina mi frente como ilumina siempre a mediodía las rocas escondidas de tu carne, el pulso de un amor seco y extraño, la mañana pausada de tus dedos con la contemplación como testigo. Siénteme aquí, dormido junto al cuerpo, sobre la piel del mundo con su palpitación alegre de las horas. Enero, soledad entrañable, un ocre resumido en los besos malditos, y se entrega el poeta limpio hacia el ocaso, mientras la aurora duerme. Y 3. Con tanto desaliento mi libertad se rompe, mi pulso ronda enero y la desilusión. Cuántos gestos miramos con nostalgias, cuántos silencios rotos o voces extinguidas, o palabras que ahora cantan los hombres solo por amistad. Voy recordando nubes, árboles, sombras, tiempo de amor y sueño, tu hermosura radiante y la brisa que envuelve tu presencia de luz. Pasamos ya de la muerte oculta a una aproximación al desconcierto. Como he dicho, pasan 15 años. De una aproximación al desconcierto ya estamos terminando. Voy a leer algunos poemas. Este se llama Suspiros de princesa. No mentí. Me reprochas día a día que engañé con mis actos, que iba a ser más maduro, mejor padre, hasta que haría las camas. Amante consumado, poeta de domingo tras el aperitivo, hombre obediente y sumamente inculto. Quédate con lo dicho. Las palabras de ayer son miseria en tus labios. Chance. Llevo toda la vida mirando las estrellas. Y ahora que puedo disponer de tiempo, dedico más espacio al corazón ajeno que a la suerte. Y nunca amo por fe, puede entenderse. La pasión es una verdad tan grande como una estrella. Toda una vida para conocerme y ya ves, estoy aquí, cansado del destino y de la muerte. Ejercicios de irreverencia. Y cuando tú dominas todas las condiciones, llueve, aunque debe ser hora de que vayas dejando esa letra pequeña. ¿Recuerdas? Nos miramos las manos, nunca fueron los ojos los que dijeron basta. Es ahora otro tiempo y no estamos de acuerdo. Será porque el amor, como el tren, regresa de las aguas y hoy he cogido un taxi. Frena la luz
y existe este poema, aunque no te conozco y sigues preguntando. Vendo mi corazón si alguien lo quiere, está de saldo siempre. Y en el lote regalo un pañuelo, 3 versos y un horizonte inútil de pérdidas pulidas y libros por el suelo. Dios, si debes decir algo, que sea pronto, que también nos cansamos los que tenemos hambre. Todos los ejercicios. Pensar en el infierno hace que duerma poco. Extraños son los muertos que besan por servicio. Lo peor no es que puedan o dejen de poder. Salvarme de este mundo se escribe y se recurre. Me limpio los zapatos, recorro algunas calles y al que me diga hola dedico una sonrisa. La vida siempre puede con misteriografía. Todos los ejercicios que busco y te prometo se quedarán temblando porque no me conocen. Seguro e instalado me pregunto quién soy, quién fui y qué consigo. Nadie me salvará, que se callen los ebrios. Y el poema que cierra una aproximación al desconcierto, la coda se llama Segunda Inclinación. Segunda inclinación se refiere a la teoría a la segunda inclinación del libro Teoría de las Inclinaciones. Amar se escribe siempre con H intercalada. Debe ponerla en medio, entre la I y la O. No es bueno complicarse. Total, si son 3 días y hemos gastado 5, ¿para qué desatar lo imprevisible? Recuerde, amar, al igual que estipendio, debe escribirse así, con H. Y debe dar igual que usted sea peluquera, cajera o cocinera. Amarse por minutos no concibe de fraudes, ni siquiera de oficios vespertinos. De día nos pela el alma y de noche la tibia. Segunda inclinación, omisión o concierto. Tengo las cartas malas, esta partida sobra. No dio nunca lo mismo ser letra o alfabeto. No me conviene hablar, hablar no me conviene. Aunque debo decir, si es usted quien me escucha, que amar se escribe siempre con H intercalada. Cuando se agotó la primera edición de una aproximación al desconcierto, sacaron la versión 2.0, los poemas. Aquellos versos por los que no estaba de acuerdo se cambiaron y se incluyó un poema que no figuraba en la primera edición, que es este que os voy a leer, que se llama Memory, muy cortito. No olvides la nostalgia, está junto a la ira, en el cajón de siempre. De la plaquette cartoon, que venía con, son 3 poemas, uno a Tintín, otro a Mafalda y Betty Boop y otro a Snoopy, con 3 ilustraciones magníficas de Pablo Pámpano Vaca, el extremeño. Yo voy a leeros Tintín y voy a leeros Snoopy. El poema se llama Tintín pierde la virginidad en la escala. ¿No os asusten, ya? Lo decía Tintín mientras ladrabas. Milú, debes latir con propiedad extrema todo aquello que piensas, buen amigo. Pero el pobre Fox sería empeñado en tomar esa gota de whisky malvertida de la falda de Bianca, Castafiore. Irma siempre molesta. Quería atrapar sus pechos con las manos. El perro, tan listo zorrero como leal amante, mordía un dedo del pie y acariciaba pausado sus pelotas. Bianca gime. Tintín ha perdido la virginidad en la escala. Hicieron el amor sudacamente. De fondo la acné, Delibes argumenta. Es muy retórico y a veces hasta cursi. Leo llora entre las flores. El joven tiembla y sonríe. Bianca gime. Qué mala cara tiene la pollita. Y es Snoopy. El negro perro blanco sobre su casa roja. Heather tiene su pelo en arce de amor. Una rama palpita mecida por el viento con un suave caronte. Barquero de las sombras, el dogua preferido del corazón silvestre. Ropa interior negra, nada parece todo. Recuerdo, golosinas,
un hueso y el cuaderno, la caricia de Charlie. Blanco parece negro. Y por último ya, y ahora hablamos de los poemas inéditos. Voy a leer los poemas inéditos. Hay dos tonos, hay un tono más hipocarpo, un tono más coloquial y después un tono más profundo. Todos estos poemas que aparecen aquí aparecerán en un libro que se llama Las cartas por jugar, que se publica en Olifante. El contrato está firmado, yo supongo que si no sale este año saldrá el año que viene. Las cartas por jugar es otro verso de Nicanor Parra. Un poema que dice: las cartas por jugar son solamente dos, el presente y el día de mañana. Eso es un verso de Parra. Bueno, pues voy a leeros Ethical Corporation. Se llamaba Iván y era de Lugo. Más falso que las ratas, le gustaba Camela. Atrapado en morder el equilibrio, acabó operado de labios sin ética posible. El momento acertado, razones para llegar que nunca encontró, mientras tapaba los pezones con ases y el sexo con la sota de bastos. Un día le dieron un beso y su boca sabía a Nicodemo, un santo. Hat. Madre, me debe perdonar pues he pecado. Compartí con Luzbel algunas horas y su influencia dejó viejos recuerdos. Esa pizca de sal, la grafía sobre el libro de la vida de Dios, las carreras de Ascot, con sombrero de copa sin glamour, la mancha en el vestido de la vieja alcahueta, la mentira a los niños a los que nunca quise. Pero sigo mirando y te ruego, por favor, perdóneme, lo siento. Satanás se ha marchado para siempre. Me dejó las camisas planchadas en la cama y un olor a vergüenza que no logra aliviar ningún perfume. Levanto las manos para llamar al aire, pero es tarde. Nadie acoge. Ahora estoy solo. Un sombrero amarillo adquirido en Versailles muere en el césped. Y este Dios, ese Dios, aquel Dios que me odia, nos joderá la vida, madre. Y este PGB, Pablo García Baena, sabéis que en su libro Fiel y Guirnalda Fugitiva, que ganó el premio Ciudad de Melilla, publicado en Rusadí, tiene el poema este que se llama Bobby, ¿no? Lo conocéis, el poema este, era el amor y se llamaba Antonio y tal. Bueno, esto es en principio, cuando escribí este poema y lo di por finalizado, lo llamé Modesta variación sobre un gran tema de Pablo García Baena, pero aparece como PGB, ¿no? Era una flor y se llamaba Herminia, mujer feliz, armónica, de extremada constancia. La voluntad rondaba sus pezones. Era de Chipiona. Siempre acudía desnuda, con aliento y sin sombras, mientras toda la ropa acechaba la luna. Decía que me quería y cuando preguntaba si el amor corresponde sin llegar a la muerte, cerraba bien los ojos y lejos de la historia recitaba los versos con aceites paganos. Y una tarde le dije con mi lengua en su sexo: en la confirmación debes cambiar tu nombre. Y por último decía el segundo tono de... Este poema se llama 1967, La boda. Yo cuando vivía en Puerto Real, esto lo cuento, ya lo he contado muchas veces, cuando vivía en Puerto Real, pues cuando yo tenía 3 años vivíamos en un caserón y una tía de mi padre, la tía Juana, pues un ser extraño, mi tía Juana, una señora, ese recuerdo que yo puedo tener de ella, una señora, una casa muy grande con un patio de pilistras, ¿no? Todo un patio lleno de pilistras, una señora siempre vestida de negro, con el pelo canoso, muy mayor y con un moño, ¿no? Y las horquillas. Esa señora organizó una especie de juego de boda con una niña que llevaba una muñeca, yo tenía 3
3 años, en esa época, hay una obsesión que plasmándola en este es el poema que quedó de todo eso, ¿no? Y está ahí enlaza también con esa azotea de mover, donde los pájaros acudían pues, para entregar esos anillos que perdían, que también aparecen mucho en él. Pero luego hablamos. He perdido el anillo, el aro de metal, la joya de la vida. Lo he perdido en el parque, en el centro del parque, y no lo encuentra nadie. Tengo a todos los pájaros buscándome el adorno. Algunos ya de vuelta me dicen que se marchan. Junto a la fuente mágica que chorrea palabras, una estrella refleja lo justo y necesario. No aparece el anillo, debo vivir sin él. He lavado las manos, he sacudido el agua en las plumas de aves que nunca me abandonan. Quiero ser como todos y no tengo la fórmula. En la azotea las sombras reclaman el secreto. Los ángeles en casa encontraron la luz. Y el último poema que voy a leer es pues, el último poema escrito, que se llama Lecciones para aprender estos actos. Lo divido en 2 pequeñitos poemas. El primero se llama Uno. Debes mirar la luz, no dejes de observarla. Cuando llega la esencia acaba todo. Fluye el agua, reviven las encinas y aquel pájaro negro, el que va con el gato, le persigue. Debes mirar la luz. Y 2, aléjate de cuanto se asemeje a la mediocridad. En la indolencia